dapur dulu. Nya. Nyangka nya amat. Nyangka nya amat ka meda aku. Okey geng jadi ku ka manduk ni pedas. Bukai amat tau. Bukai geng tu pasir bala uyau tu. Tu ngumbai ini bahanau. Hmm. Geng, selamat pagi. Bertemu baru dengan aku dalam channel YouTube Jelena Ambu. Nama berita kita hari itu ada berita kita mana selalu gerai selalu. Jadi sekali itu kita bertemu ba rumah. Nah, jadi tu rumah panjai, rumah abak ngau, ngau rumah abak ngumak. Uh. Sorry geng, beda mandi. jadi aku nak ngawat nak ngau nak ngawat Runi berjalan ke Seratuk, saya ke Seratuk jadi aku tinggal. Aku nak ngawat Runi ngai mai lama lama sebulan. Lebih sebulan sida ke Saratok. Miti ku ditu lah. Hmm. Numpang ba rumah pengindai ku nak lama. Okey geng, jadi ku ka mandi dulu lalu kita bertemu baru. Stay tune sampai ke ujung video. Bye. Eh, bye bye ga. Ka mandi dulu. Hai geng, aku dah tembu mandi ditu aku ka hmm nama nya skincare dulu mi kurang. Ti masuk kantin. Nah ditu enti diau ditu sigi beteman kan nama tu bekaban enggau kukuk manuk. Kok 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 pagi lemai pagi lemai kok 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 ha nya meh. Nyadi ku ditu ba pangking. Nya enda ninga kukuk manuk nya agei. Gin ditu kitai agei pelembap. Ku ngena toner. Enggau pelembap je kadang-kadang enda aku ngena. Lip tint ti manah. Mayuh lip tint da kena aku. Tu paling manah. Best. Anak cicak baru netas ni. Ini labuh tadi mungkin ba atas kena kena sapu ku. Ih, ilai. Okey geng, anak cicak udah buai ku. Okey geng, jadi ku kena nyapu dapur dulu. Nya. Nyangka nya amat. Nyangka nya amat ka meda aku. Jadi nyapu dapur. Jadi bilik besai tadi udah sapu mak aku nyapu dapur tu. Iya tumu di kitai dah nih. Kenam dah nih nyapu. Kasih lama dapur tu. Bang bala mayau meh. Tu iya. Uya. Kati ke nama itu ninga ku nama deh. Tu uh, Tomika Albedi Tobidi nama nya nya. Nah. Betul udah masih utai. Igi. Igi. Igi nama ni celum igi. Ni mua deh. Pada mua igi tu celum nak. Baca mang ya. Oh. Oh, sama siang. Okey geng, jadi aku kat manduk ni pedas. Hmm. Okey, ni mi pedas. Sisi tek ge. Okey, mi pedas. Tok meh penyadi ya. Ngonten tanpa tripod. Tripod kena penyadi ni kungkah untuk pengiga. Penyadi ni kungkah. Itu pengiga. Okay, kita makan mi pedas. Kita jangan sempoyong. Geng nap tu aku. Kenapa tu kaki ku? Okay. Angat mau ai. Mangat bunyi sawak tu. Pari tu ada jam. Kumang ku dah uh, beritu. Si seminggu dah ada jam. Aku lebih seminggu dah. Ada jam lalu. Angat. Kauput. Amat baka pun tinggal enda masa tu. Baka pun tinggal lagi bisi hibut, hibut, hibut ada itu. Itu bangat. Oh. Okay, kita ambil ni tu. Okay, mansau. Okay, ni kita dah mansau. Tu ai teh. Ai teh. Enti ba diau ba rumah panjai, eh rumah panjai ba ditu. Mak sigi selalu mangis ai teh. Hmm. Ai teh. Hmm. Mi tu enti dichelap ne nyamai. Harus dempa angat-angat. Dulu nyamai. Duduk yang Suka duduk. Sige tak. Ni bisi ni kena ka aku retak selalu. Tapi tu retak iban. Retak iban kita nal. Mak pun si nanam. Kami sigi nak santai makai. Sapa kap makai dulu. Sapa pekap dudi. Kita makai. Buduk. Lama makai buduk. Suba. Selalu ku makai migi campur asi campur ditu lah. Asi. Tapi ditu menggai nyawa ku entu ketu ka. Enti ku makai mi aja dia tau ku. Campur asi enda eh. Endu ba rumah panjai. Migi tu nyadi ulih empa ku selalu lah. Hai sekala ulih enti ku makai selalu aku ka pedih atau. Sebenar aku nato makai pedas. Sebenar lalu datai gastrik tapi kadang tengok ga ku. Baru seminggu sekali ulih lah. Ulih lah makai pedas. Belama ne ulih. Lalu datai ambai ku. Aku selain ari mi migi ini sebab pedas nya ka aku. Ya iya makin ato pedas pedas ga ka. Aku sigi mina pedas tapi ku enda tau pedas. Enti deh atai gastrik ka parai laban. Ai badu sehari minggu minggu dua badu. Aku tu enti makai sigi lubah. Lubah hayu hayu laki ku. Ku nama makai jampat laki ku baru laju makai. Anang te makai te pedas lubah ri. Ikan biada. Okay. Kan tinggal lo. Okay. Tinggal. Bukan amat tau. Bukan yang tak pasti kalau uyau tu. Ya, bayar tuan dekat pihak ditu. Ditu kami ke aku dah. Ya. Nemu sida pihak ke tanah tapi ke dekat. Eh, halu ke kemi eh. Eh, bayar tuan dulu oi. Ih, nyadi puas amat. Nih, nyadi puas amat ya. Kum ku tu gaji gaji udah ngamai pasir. Ding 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 gaji udah ngamai pasir gaji udah ngamai pasir. Okey geng nangka tu dulu video kitai kuntin kitai baka ke sehari tu ungkup ke sehari tu. Terima kasih au ngagai kita ti udah uhh ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Okey betemu baru kitai ba nik video nik kuntin. Terima kasih au sekali agi ngagai kita ti udah ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Enda ninga like, komen enggau subscribe channel Juliana Ambo ngambika aku semangat agi ngaga konten. Bye bye. Jaga diri kita enggau manah au. Bye bye. Pia lusa kitai betemu baru. Bye bye.